Mira, mira la nube, mira. Dios mío. ¿Un avión o algo? ¿Eso es un avión o algo que se cayó o algo? Mira, fíjate que es una luz. O una explosión del sol, yo no sé qué fue eso. Dios mío. Ay, por Dios. Bueno, mira, ven acá para que veas, apúrate. Apúrate, mira cómo está el sol y mira qué humo, para mí que está cayendo algo. Dios mío.